Tsis paub caij tiag os, tau kuv tsis xav yuav lawm. Tsis yog kuv qaug kuv los hais os, hais tiag poj niam no tsis paub caij tiag li hos. Alo, tseem nrog phooj ywg haus npias ua si na. Es koj nyob hauv tsev koj nyob tsis taus li los? Kav tsij nyob tsev kuv yuav los xwb mas, cas ua ib tug poj niam nyob tsis paub caij li. Koj paub tias kuv lam yuav koj kuv rhuav koj npaum li cas na, koj tsis ua kom kuv rhuav koj tshaj kom kuv tsis xav los tsev los. Kuv tawm. Koj paub tias koj rau kuv cov phooj ywg peb txaj muag npaum li cas, kuv poob ntsej muag npaum li cas. Tsis pais pw kuv tsis yuav koj hnub no mus los koj paub ntawd na. Poj niam dab tsi, rhuav plhu tshaj plaws. Koj puas cia li khiav mus? Khaub ncaws nyob no, hnab nyob no. Koj puas cia li khiav mus? Kuv tsis yuav koj lawm. Zoo li koj kav tsij khiav mus. Hnub twg kuv yuav koj kuv mam tuaj thov koj niam koj txiv thov neej thov tsav dua. Kuv tsis yuav koj lawm. Twb yog tsis nyiam cov poj niam me ais ntawd kuv thiaj muab nrauj thiaj tuaj tham koj mas, kuv nyiam koj thiaj tuaj tham koj ne. Hnub koj tsij pais tsev, pliag kuv cov nraug los tuaj pom yog lam xu siab rau kuv. Pais, pais tsij pais. Kuv tuaj txog no koj tham tsis nkag siab no mas. Ho tuaj tuaj na. Ub, hnub no lam loj zoo nkauj xwb cas phem luaj. Ntshe nyuam no thiaj tsis muaj hluas nraug. Nyob zoo, nyob tsev pab ntaub xwb. Ua tsaug na. Koj puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Los, ces kuj ua peb cov hluas nkauj yog li na yom? Peb twb muaj poj niam tag ne. Poj niam kuv nrauj tas os ntxhee. Ub, nej cov poj niam zoo zoo nkauj es, siav los zoo zoo es yog nej ho nrauj. Poj niam me me ais tsis zoo nkauj tsis phim kuv ne, muab nrauj xav tuaj yuav cov loj loj zoo nkauj yam koj. Peb tsis phim nej os, nej tus poj niam zoo zoo, zoo los zoo nkauj peb tsis phim nej li. Tham kuv kiag xwb mas. Nub hais tias tsis xav tham ne, ua li nrauj as. Nub hluas nkauj tshuav cov koj mus tham lawv tus, es koj xav li cas? Ub, nyuam qhuav nrauj kiag poj niam thiab. Es tuaj tham thiaj li tsis kam tham li na. 5 lub xyoos dhau mus,